Assalamualaikum, selamat datang di channel Nanda Hero. Di video kali ini saya akan bagikan tutorial tentang cara menambahkan lagu di CapCut. Langsung saja kita menuju ke tutorialnya. Di sini saya sudah masuk di aplikasi CapCut. Di sini sudah saya siapkan satu foto. Nah, untuk cara menambahkan lagu di CapCut itu sangat mudah sekali. Caranya, kita tap tambahkan audio yang berada di bawahnya foto ini atau bisa lewat fitur yang bawah ini. Audio. Tampilannya akan sama. Nah, di sini bisa pilih yang dari diekstrak atau pilih yang dari suara. Kita pilih yang dari diekstrak dulu. Kalau dari diekstrak, di sini silakan pilih satu video yang ingin diambil suaranya saja. Misalnya ini. Lalu impor suara saja. Nah, maka hasilnya akan seperti ini. Di sini saya hapus terlebih dahulu. Dan selanjutnya kita pilih yang dari suara. Nah, di sini sudah ada beberapa lagu yang disediakan dari aplikasi CapCut. Nah, di sini misalnya pilih yang beat. Di sini kita harus unduh terlebih dahulu lagunya. Misalnya ini dalammu ini. Nah, kita tap yang tanda panah ke bawah ini, kita unduh terlebih dahulu. Jika sudah, kita bisa dengarkan terlebih dahulu lagunya. Nah, jika dirasa sudah cocok, kita bisa tap tambah, maka hasilnya akan seperti ini. Di sini saya hapus terlebih dahulu. Nah, di sini kita bisa lewat suara lagi. Lalu di sini pilih yang file yang kedua ini. Kemudian pilih yang dari perangkat. Nah, di sini kita bisa nambahkan lagu dari perangkat atau album musik yang ada di HP. Misalnya ini, kita bisa tap tambah. Maka hasilnya akan seperti ini. Dan atau teman-teman bisa lewat dari yang rekam di sini. Jika teman-teman ingin langsung memasukkan suaranya, kita bisa rekaman suara di sini dan jika sudah tap centang. Demikian video kali ini tentang cara menambahkan lagu di CapCut. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya di channel Nanda Hero.